Realizacja Pianoforte, agencja artystyczna, partner medialny. Worek? Nafta. Poniedziałek na ten temat. Przyjedzie pan duży, dzwoni pan o 12, 1 i da dzisiaj prezentuje. Dobra, to teraz to lepiej. Dawaj! I zobaczcie, mamy zwycięzcę! A nie! To się nazywa pek! Ale to już jest straszny pek! Dobra, są dobrawca wygrane i wygrywaczem są 3 dobre rzuty i można wybrać sobie wszystkie mają 2 spółki na dół. Dobra, 3 i 2. No, trochę to jest tego. Mama dzwoni. No, jedna piłka, nie? I by było super. Zebrać